Iyó Ruáingaré loi zuún kélara, Ruáingaré loi, mozolumoré loi zará kélara, Arkan Armyr ejen, janta sorkaror ejen, Indiyar RAW-r ejen, iínoré endilla gorí sasti diya foribó. Ibáre hásil goró añár boyes yián loi, yiáno supply goró, video yiáno fottekta group ot supply goró. Iín zará zalem ókkol asé, zalem ókkol iín ibáre hásil goró. Tuáñraré endilla eddin sasti e babot dewa zaibo. Zatir sámne, mozolumor sámne. Ke zatir loi, koumor loi gaddari goródde, biccásgátokota goródde. Hotá buijjó né? 2023 or mazé dec noloi, 2023 or mazé, 2024 or mazé noloi, age giyói goi, Mogoré basá diyóre. Yá tuáñra sair bá fañs bá millá de none. Yá ziín guzorár kempe kempe. Ítara 2023 or mazé ki hoilá, 2024 or mazé ki hoilá? Tuáñrattú cókticáli tákile, tuáñrattú kuwot tákile, tuáñrattú capacity tákile, age giyói de, yián ki goródde? Zatiré koumoré dúka doódde, zatir bútore matá ola asé, sók ola asé, dúka di no faribá. Añárar hájat zitín asé, tuáñrare sai zaiyum. Zará zatir loiyóre biccásgátokota gorór, koumor loi biccásgátokota gorór, ottón loi Arkanor miçir loi beimani gorór, Arkanor mozolum loi beimani gorór, mozolum Rohingya loi beimani gorór, musolmani loi beimani gorór, Islam dormo loiyóre tuáñra tamacá gorór, mane besakina gorór, añára tuáñrare ibá hábes óileyó goi, morileyó goi, namdari eriya, ibá zibá ók na keno, añára tuáñrare fottekta zagattún, gator bútottú tuwai tuwai aní aní añára tuáñrare endilla gorí sasti dim de. Zendilla niki Iranor mazé Musador ejen ókkolore, Musador sodosyo ókkolore zendilla niki sasti der, añára tuáñrare kuthú kuthú sasti dim. Tuáñra mone hoó thiañ goitté goitté thiañr fahár ói zogói, I don't care, hono somosya nai. Tuáñra thiañ ola óite óite mone hoó thiañr fahár goró goi. Iín sóir mukabalar mazé kiccú no. Tuáñrar iín yabar thiañ, tuáñrar iín koum besakinar thiañ, tuáñrar iín madokor thiañ, tuáñrar iín goru, sól, cónno dhahati gorí loila de Rohingyattún 2023-24 or mazé, iínor thiañ, hotá no buzó? Totollai tuáñrare añára tuwai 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 sasti dim incállah. Decór mazé ain nai buli mone gorór niki? Decór mazé beça ain nai buli mone gorór niki? Ó biyakkol ókkol. Háya córom no goré tuáñrattún? Ar tuáñra sainbord dibálla hodún mulla ókkol tuáñra ere niyó. Hókkani robbani ulamaye keram ziín asé, añárar matát asé, iínoré hoiddé no. Ziín nobir wares, nobir miras, sóthik nobir miras, sóthik nobir wares zará asé, taráre hotá hoiddé no. Añára orijinal zará hókkani robbani ulamaye keram asé, sóttikari Allaye hoiyé de endilla, Allar ain mani, Kuran mani, hádis mani, Allar Rosule zendilla hoiyé endilla, ze torikaye sole, Allar Rosul ze torika dahá diye torikare sole, sáhabaye keram, tabe tabe ókkol onusoron gorí sole, añára hókkani robbani ulamaye keram iínor ain, iínor hotá mani, iín onuzai añára solibar cesta gorí. Hotá buijjó? E bondho protarok iínor hotá añára no manim, no fúniyum. Toi añára yó endilla tuwai tuwai tuáñrare gañtor bútottu, fatar furottú tuwai tuwai aní tuáñrare sasti dim. Hotó oboido gorí fas sai tuáñra gor. Osubida nai, gor. Yaba biyari, koum biyari, zatir loi dúka dódde endilla un, hotó gorí farer gos, gor, cómoi uggúa incállah mozolum Rohingyar bútottu uçí aiyér, óibo. Dekíbi tuáñra hálot. Honó zagar mazé basi no faribi. Gabdar o fan gabdar ókkol. Zatiré dúka dódde, zatiré besakina goródde, zatiré dúka dódde, gabdar ókkol hoçiyar. Sai tak tuáñrare, endilla tuáñrare endilla sasti diya foribó.